Lipun Channel bu mityeng tabiriba khwai tarabu channel asigi maikeidagi taramna okseri iramdamgi oiba phungawari loinana tonghan furup kanglupki wari masa kayama channel asina miyamda lepa leitana khudol tamjari loinana channel asibu hena mapung phana bagidamakta adom-adomgi thaujal nizari ngasi sumahok sagumna yamna nungairba wari amakhak puduna lakchari wari asi wakhal sagatchari ijaba wari ni wari asi da sijanariba wahi wata pumnamak aibagi wakhalon ngaktani wari asi pathokcharakpa matamda wahi wata soikilan khiba yaurbasu tabiriba khwai khibikna chauna ngakpigani haujik mayamgi mafamda khudol tamjari majaibe magi langon Taibang palbu sembiriba lining thong mahakna Taibang kumhai sanarge khalak ledo lining thong mahakna laimarembi yengladuna asumna yawa hai chingoi raklami laimarembi ngasi korong nongja sidi paima thamoi nungda karigumba khara makhalido lining thogi yawa adu tabada laimarembi mahakna yamna langtakna jana asumna hangjaraklami Lining thau nanai oibi ai hakta karisu singna parai thambida chingoi ningliba adumak mayek singbi udo lining thau mai thongda khoirum minok nokladuna tapna makha tana asumna hairaklami laimarembi ngasi korong nongjada pai manungda asumna khalledo laimarembi nahakna taibang malemda kumladuna langon kaya lawduna Taibang kumhai sanarak udo lining thau ai hakna imit pena laisil pomai hangladuna aduk mityeng sana yengjarakedo lining thogi maya thang adu tabada laimarembi karisu hiktoktana asumna pakhumjaraklami phagani do lining thau nanai oibi ai hakna taibang kumhai sanarakpa matamda lining thauna mityeng adum thambirakle hairaga Taibang kumhaida mapung hena dum phahan bira udo asumna laimarembi mahak lining thogi maya thangi matung inna malem taibang palda khongdarakladuna namu taibang mi oina langon tawduna taibang kumhai sanaba haurakhido laima thel lok kauba lamlel lamdam amadani hairiba lam asida khoirel han kauba ningthau ama palammi mahaki mamom masak matau yamna changkholabi ama leirami majaibe mahak adugi koloi minglenna yai pharen haina koloi rami ningthau khoirel hanna thamoi sengjaba akhang kanba matau amana chen pun khiduna mahaki laimarembina manung matam chadana taibang pal thadokhrabada mahak amuk hanna atokpa taloi singda channanaba atokpa lamlanbi nupija amatta mahakna mamitna hanna yenglakhide asumna sahi 15 haukhiduna haujikti majaibe mayai pharel kangdong sare pharaklami ningthau khoirel hanna laima thelok maribak asibu atokpa yeknaba yumnonaba laibak kaya singi makhutta takhidanaba yamna thauna phana honaduna maribak asibu ngaktuna lakpani ningthau khoirel hangi manai achanba chawba kauba amaga Wangbu nai kauba amaga mioi ani leirami angamba chawba mabukchel yamna sengna thabak tawjaba sada landa yamna haithoi singthoiba misak amani aduga angamba wangbu nai hariba asina mabukchel ani lomba masagi kananaba oijaba yamna thiganba mabukchel sengdaba misak ama oirami nongmagi numit amada ikhang khangowdana yeknaba laibak amana laima thelok asida landaraklami ningthau khoirel hanna manai masel pumba tanaba asumna lauduna sana yathang tautharaklami inai angam basa nakhoi gi singlida cheliba angangba ikhengna iraibak iphuruk asibu ngagla udo tamba yeknaba amata lanphamda lena thapade lan haiba asidi lani lanphamda mayoknaba kiduna Michel oirabadi iraibak asi yeknab singi makhutta takhiba haibasi soipadrabani asi haiduna ningthau khoirel hanna mahaki manai lanmi sing
ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯄꯤꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯧꯒꯠꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯨꯆꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯉꯝꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯉꯝꯕ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯡꯕꯨ ꯅꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯡꯕꯨ ꯅꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯂꯛ ꯈꯝꯕꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯡꯕꯨ ꯅꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕꯒ ꯆꯍꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯌꯦꯡꯅꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯍꯤ 8 ꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯝꯊꯣꯜ ꯑꯁꯤꯃꯛ ꯋꯥꯡꯕꯨ ꯅꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯝꯐꯨꯗ ꯃꯨꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯝꯕ ꯋꯥꯡꯕꯨ ꯅꯥꯏ ꯆꯥꯎꯕꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯃꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯝꯕ ꯆꯥꯎꯕ, ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯅꯪꯂꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯐꯝꯊꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯡꯕꯨ ꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯂꯩꯇꯨꯝꯅ ꯊꯣꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯝꯕ ꯋꯥꯡꯕꯨ ꯅꯥꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯕꯨꯔꯩ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝꯇꯣꯟ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝꯇꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯤꯇꯧ ꯁꯨꯗꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯦꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯌꯣꯛ ꯌꯥꯅꯅꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝꯇꯣꯟ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯋꯥꯡꯕꯨ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯆꯥꯎꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝꯇꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯖꯩ, ꯃꯁꯛꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝꯇꯣꯟ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯡꯕꯨ ꯅꯥꯏ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯉꯝꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯧꯔꯕ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯄꯣꯟꯊꯥ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯏꯈꯦꯡꯇꯅ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯁꯥꯅ ꯆꯦꯜꯂꯦꯗꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟꯉꯝ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯄꯥꯏꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯔꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯣꯏꯔꯦꯜ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯄꯦꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥ ꯃꯊꯨꯝ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯄꯣꯠꯅꯆꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯗꯨꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯁꯨ ꯎꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯕꯨꯛꯆꯦꯜ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯡꯕꯨ ꯅꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯂꯛꯄ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯣꯛꯈꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯥꯔꯛꯄꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯁꯪꯒꯥꯏꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯡꯕꯨ ꯅꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯊꯦꯜꯂꯣꯛ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯜ ꯇꯝꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯟꯅ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯅꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯜꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯇꯝꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯏꯁꯥꯅꯧ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯗꯤ ꯅꯄꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯈꯪꯈꯤ ꯎꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯄꯟꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯪꯒꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯍꯛꯄ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯕ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯁꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯝꯖꯔꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯜ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯅꯣꯛꯆꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ, ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ ꯄꯥꯈꯪ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯣꯟꯊꯕꯤꯔꯤꯕ? ꯍꯣ ꯏꯁꯥꯕꯤ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯄꯟꯊꯧꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛꯄꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯔꯤꯗꯤ ꯈꯛ ꯊꯗꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯣ꯫ ꯉꯁꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯊꯃꯣꯏ ꯆꯦꯠꯅ ꯂꯝꯗꯝ ꯂꯝꯅꯨꯡꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯃꯊꯦꯜꯂꯣꯛ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟ ꯃꯤꯡꯈꯩ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯁꯔꯤ ꯋꯥꯁꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯄꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯜ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯅꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ
ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯌꯥꯋꯥ ꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯒꯣꯏꯔꯛꯄ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅ ꯄꯔꯩ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯁꯥꯅꯧ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯅꯧꯔꯕꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥꯕꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯋꯥ ꯐꯤꯒꯩ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯁꯥꯅꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯣꯏꯔꯦꯜ ꯍꯟꯒꯤꯗꯤ ꯃꯃꯣꯝ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅ ꯄꯔꯩ ꯊꯝꯗ ꯁꯔꯤ ꯋꯥꯁꯛꯂꯤꯗꯣ꯫ ꯉꯁꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡꯖꯥꯗ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯨꯕꯨꯝ ꯅꯥꯝꯃ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯣꯛ ꯃꯄꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯆꯦꯠꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯁꯛꯅꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯝꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯎꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏ ꯍꯨꯟꯈꯤ꯫ ꯄꯣꯏꯔꯩꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯁꯪꯒꯥꯏꯗꯅꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯅꯅꯕ ꯇꯔꯥ ꯆꯥꯡꯍꯟ ꯆꯥꯔꯒ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯣꯏꯔꯩꯃ, ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯛ ꯃꯄꯥꯟꯂꯥꯡꯗ ꯊꯣꯔꯛꯎꯗꯣ, ꯄꯨꯛꯃꯦꯟ ꯄꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯒꯦ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯤ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯇꯍꯥ ꯇꯍꯥ ꯃꯄꯥꯟꯂꯥꯡꯗ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯆꯥꯎꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯖꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯝꯕ, ꯅꯅꯥꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯄꯨꯛꯃꯦꯟ ꯄꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯒꯦ ꯈꯟꯕꯤꯕꯒꯦ? ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯉꯝꯕ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯋꯥ ꯐꯤꯒꯩ ꯁꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯣꯏꯔꯩꯃ, ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯄꯥꯔꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯄꯤꯗꯨꯅ ꯄꯥꯒꯤ ꯄꯥꯔꯦꯞ ꯄꯨꯒꯤ ꯄꯨꯔꯦꯞ ꯇꯝꯍꯟꯒꯦꯗꯣ꯫ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯅ ꯏꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯉꯝꯂꯛꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯂꯤꯉꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯄꯥꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯪꯗꯣꯛꯍꯧꯕ ꯄꯥꯝꯂꯦꯗꯣ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯉꯝꯕ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯌꯥꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯖꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯡꯂꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯈꯔꯥꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯂꯥꯟꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯖꯍꯧꯗꯨꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯊꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯃꯁꯧ ꯀꯥꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯆꯅ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯃꯁꯣꯡ ꯀꯥꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯊꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯁ, ꯀꯔꯤ ꯆꯤꯉꯨ ꯃꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯤꯒꯕ? ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯃꯁꯧ ꯀꯥꯡꯂꯤꯕ? ꯍꯥ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ, ꯑꯐꯕꯗ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯋꯥꯡꯕꯨ ꯅꯥꯏꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯋꯥꯡꯕꯨ ꯅꯥꯏꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯉꯝꯕ ꯋꯥꯡꯕꯨ ꯅꯥꯏ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯑꯈꯥꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯡꯕꯨ ꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇ ꯁꯤꯡꯅꯔꯛꯂꯕ ꯈꯨꯔꯧ ꯊꯥꯡꯂꯛꯀꯗꯕ ꯇꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯤꯡꯅ ꯊꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯡꯕꯨ ꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯊꯧꯗꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯒꯦꯗꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯜ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯟꯖꯔꯛꯄ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯅꯤꯡꯖꯔꯛꯄ ꯆꯤꯉꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯑꯉꯝꯕ ꯋꯥꯡꯕꯨ ꯅꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯤꯗ꯭ꯔꯤ, ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤ, ꯌꯨꯝꯂꯦꯞ ꯆꯥꯔ ꯇꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯆꯍꯤ 94ꯃꯨꯛ ꯁꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯜꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯆꯦꯡꯂꯧ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯖꯗꯨꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯉꯝꯕ ꯋꯥꯡꯕꯨ ꯅꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯥꯡꯗꯣꯡ ꯁꯥꯔꯦꯞ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯜꯍꯟꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫
Chingu mahakna karibu tamligaba taibang kana amatana khangba ngamba natte lanpham aduda masa khara sokhibana angamba wangbunai haujikti masa mau tangkhalakladuna haugai kangkhatpa ningthijana ngamlaklami sana konungda karaklami amadi phatraba chirol kayamasu ningthau khorel handa majaibi mahaki maramda oidaba namtha kaya wari semjin sajinduna paw kayama tamsilami angamba chawba mahaknasu ningthau asigi ningthau khubam asibu mapa macha pulladuna munnanaba hotnare haidunasu angamba wangbu naina lona ningthaugi mafamda hangatlami wafamsing asi tarubada ningthau khorel hal asawbana heman khibana afafata karisu khanthaba ngamlaklamde nakan amaromdani laimathel lok asiga yumthangnana lairiba pana ikoi koisinba yaibi pat haina khangnaba lamdam amadani hairiba lamdam asidasu ningthau thawa lakpana ningthau oiduna laibak ngaklami hairiba ningthau asi kaya thoina mabuk phattaba miyoidi oiramde adubu mahak karigumba amadagi mahaki wakhal pumba onki nga phaduna hingba matai manau anikhak yaibi pat asigi sidai amada mayum oiduna leijarami makhoi anigi mamom ama phangjarami mamom asigi koloi minglena langlenbi haina koloirami langlenbi masak matau yamna changkholabi laisabi amakhak oirami langlenbi mahak yamna maraibak thirabi nupija ama oirami madudi mahakna taibang mangphaunarakpa mikup aduda mahaki panthau kariguma laibak thiba amada masa pumba soinaiba misak ama oikhiduna mahoksagi nga phabagi silam sintha pumnamak karisu ngamkhide madudagi makhoi imung asi waba nangba asum helaktuna mamom langlenbi mahakna panthaugi mahut sinduna kangdong sare pharaklaba matam masida thaba ingkhang pumba mahakna tauba hauraklami patta kumduna lemlai nga pharaga sana kaithela laktuna lemlai nga sing adu mamal tamduna yolami madudagi phanglakpa taret ki senja khara aduna imung punarami asumna yamna wana nangna hotnajarami pumnamak singu lining thong mahakna thausil tawduna taibangi kumhai sana khrabani laimathel lok laibak asigi sana konungdani ningthau khorel hanna asaw khambi maihaurakduna manai chawbabu manakta kausiladuna asumna chingoiraklami hai inai angamba chawba phamba challaga hippa change haiba wakhalladudi kari pukchel kaubage ningthauna adumna asaw parei challaduna pauhanglakpa adu tabada manai chawba mahak pungak ngakladuna makok nonduna khurumlaga asumna hangatcharai iningthau sana yathang oina adu asaw parei langbibadi nanai kari karamba asoi aran yaukhrabage nanai chawba ihak wakhal loksing thokjadre mayek sengna paudambiudo nanai ne phigau sana yajari sana yathang takpiro ningthau khorel han asaw parei adu adumak nemthadana amuk makhatana asumna chingoiraklami adu karigi khangdaba natau utli nahaki napariga aihaki imo mahaka leinariba mari asi kari karamba marino aihakti icham chamna aduk makhoina kangdong sare phadringai wakhal mapung phadringai pisak piklingai matam madugi mabung machan namagum ngasisu imit asida uri tasengnamak poirei asi angamba chawba amadi momon makhoi anigi amatta pokchaba maparini poirei mahakna pisak piklingai matam aduda panthau oiba chawba mahakna itat tattana mapari mahakpu sana konungda puraklami ningthau khorel hanna penbiraduna mahaki piklibi majaibi mayai phayalga poreiga aduk loina tinaba sanaminaba kayama tawhalami masimakna ningthau mahaknasu mahaki hek pokchaba maparini aduga majaibi mahakina hek pokminaba mabungni hainasu ningthau mahakna khanjakhi
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯑꯑꯣꯟꯕꯗ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯃꯃꯣꯝ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯀꯥꯡꯗꯣꯡ ꯁꯥꯔꯦꯞ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕꯗ ꯑꯗꯨꯉꯩ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯒꯤꯅ ꯆꯥꯟꯅꯖꯔꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯆꯩ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯡꯂꯗꯨꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯂꯛꯄ ꯂꯝꯕꯤꯗꯅꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯝꯅ ꯊꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯀꯌꯥ ꯈꯥꯡꯖꯤꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯄꯥꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯣꯏꯔꯦꯜ ꯍꯟꯅ ꯑꯁꯥꯎ ꯈꯥꯝꯕꯤ ꯃꯁꯣꯡ ꯂꯥꯡꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯆꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯪꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯃꯣꯝ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯦ ꯄꯟꯊꯧꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯁꯥꯎ ꯄꯔꯩ ꯆꯟꯕ ꯎꯕꯗ ꯅꯃꯣꯝ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯏꯪꯊꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯜ ꯍꯤꯛꯅ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯟꯊꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯣꯏꯔꯦꯜꯍꯟ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯞꯅ ꯐꯤꯗꯥ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯥꯟꯊꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯊꯟꯇ ꯐꯥꯊꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯣꯏꯔꯦꯜꯍꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯅ ꯆꯍꯤ 15ꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯄꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯝ ꯀꯌꯥ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯊꯦꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯁꯦꯟꯖꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯅ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯪꯈꯣꯜꯅ ꯐꯖꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯊꯦꯛ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯝꯖꯥ ꯁꯔꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯥꯡꯗꯣꯡ ꯁꯥꯔꯦꯞ ꯐꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯊꯦꯛ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯁꯦꯟꯖꯥ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯇꯥꯟꯕ ꯉꯝꯖꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯃꯊꯦꯜꯂꯣꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯣꯏꯔꯦꯜꯍꯜ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝ ꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕ ꯖꯒꯣꯏ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯁꯥꯊꯦꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯁꯨꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯔꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯆꯪꯈꯣꯜꯂꯕꯤ ꯆꯦꯡꯂꯧ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯊꯦꯛ ꯎꯔꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯜꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯃꯛꯀꯤ ꯍꯦꯛ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯁꯦꯝꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯏꯖꯤ ꯈꯥꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯔꯨ ꯍꯨꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯍꯤ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯪꯈꯣꯜꯂꯕꯤ ꯃꯃꯣꯝ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯜ ꯐꯪꯖꯔꯝꯗꯥꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯣꯏꯔꯦꯜꯍꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯆꯤꯡꯒꯣꯏꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯂꯣꯏꯔꯛꯂꯦꯗꯣ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯐꯪꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯏꯄꯥꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯏꯃꯣꯝ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯍꯟꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯆꯦꯀꯣꯟ ꯅꯥꯎꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯛꯎꯗꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯃꯣꯝ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯕꯒ
adumak taibang pal thadok ledo lairam lengi taibang pal dani chingu lining thong mahakna mahaki laimarembi yengladuna asumna chingoi naraklami laimarembi haujikti nahaki langon nasi loiraduna namom asigi mapok langon amada amuk sathuptuna hayeng tunglam chatta tamba sathoba chawbo mahaki mapari poirei mahaka apam nungsi phongdoknaduna taibang kumhai sanara udo adubu laimarembi majaibi mayai pharel mahaki mapok langon aduna nungsi panthung yaudringai khangu thakta punsi chengjel loiraduna mapok langon amada yamna lairakhraba yaibi pal haina khangnariba lamle lamdam aduda leiba ngami matai manaw anigi amata pokchabi mamom langlenbi haina saphongladuna pakhang ngoiba poirei mahaka amuk thengnaraduna matam maduda nungsi waithungnabo oijaro thauram thaugai pumnamak laining thau ai hakna langon sinkrabani hayum saphonglo asumna laimarembi yaibi mamom adu phangjaraduna adumak mahak aroiba yahib tan khirami ningthau khoirel han thamoi yamna songna kapchakhi mahaki thawai oiribi laimarembi mahakna aroiba oina chingoi naramba yawasing adu ngasisu ningthau mahakna ngaktuna asum lakpana mahak hanna phawba lamlanbi atai kanagi sumaphamda mityeng karan chanduna mahaki taloi singda chanye khankhide laibaki phamnaiba angam athausing amadi laibak khunja singna ningthaugi maphamda laimarimbi ama thinanaba phana hangacharaklabasu ningthau mahakna adumak yakhide haukraba sing adu ningsingluba matamda ningthau mahakna thamoi sokna nungaitaba kaya phaujaраklami nakan amaromdani mabukchel phatraba angamba wangbu naina mahaki aronba lanmi khara khunek tawduna angamba chawbana achikpa mafam aduda laiba mafam adugi manakta changsillaktuna ikoi koisinduna pharami aduga mafam asida akanba maongda mayoknarami angamba chawba mahakna yamna sauna thauna phana maikhum khumliba lanmising aduda lauduna asumna haidaklami nakhoi pumnamak chawba aihaki ikhutta nathwai adu mangdringai sengna achumbadu yawa phigai sengudo nakhoi pumba kanana tharakpa mioi singno lanmi amana nokladuna makha tana haidaklami hai pangdaba adumna aikhoibu kihan khanganduna aikhoigi wakhalonbu na thainaba honabadi kari natikna thauna leibage ngasi korong nongja sida yaibi thawai lauduna aikhoigi ithaudang pumba pangthoklagedo ya hai ya asumna makhoi thauna phana thang yanaraklami adubu chawba mahangna pairiba thangsang adu yeknaba lanmi amana malem leida tahankhi chawba mahaksu thauna phana mayok yarami naha ngakta oikhibana angamba chawba mahak lakchabi helaklami adubu chawba mahak sarit sara kaya sijinnaduna yeknaba aronba lanmi sing adubu maithiba pinanaba hotnarami nakan asomdani poirei mahaksu majaibi maga unaruraga mayum sangaida halaklabada mama macha punna taramathel lukosing chindaminarami panthau angamba mahakti taramathel ngantana charaduna sana konungda aduma khongsan khrabani asumna mama macha tara chindamlingai matam masida laikai khunja naha amana taha taha chelaktuna mapalangdagi asumna kauraklami imabo imabo inang porei kana kana leibage khonjel adu tabada yamna ngakna momon mahangna hogatuna mapalomda thoraktuna yengluba matamdadi khunja naha aduna yamna nungaitana masa pumba pakhatna sumangda leptuna leiramliba adu ubada momonsu yamna ngaklami amadi naha aduna waram pumnamak momon mahakta paw tamladuna khangalami paw adu tarubada momon masadu khanghaude
खोंदगी तोल फाउबा तू चुंखिबा मधुदगी अदुमक वाखल मांखिदुना लैमाइद लोंगना हाइथखी नहा अदुना यामना पाखतना मोमोन महाकु कौदुना हौदोकचरमी चाखुमलोमदा तरा मथेल चिंदमदुना लैरंबा वरै महाकसु तारदुना करीनो हाइदुना यामना पाखतना मपा लांगदा चेंथोरक्तुना येंगलुबा मतमददी महाक पुंगक ngakलमी अमदी खुंजा नहा अदुना पाव पुमनमक पोइरेगी मफमदा खंगलमी असुमना हौजिक्ति पोइरे महाकी पंथौ चावबना नोंगाख्रबदा मथौ मंगम पुंबसु अदुमक लोइख्रे पोइरे हेना हेना वाखल वाबा थमोय सोपा हौरक्ले महाकी अपोपी मोमोंदी मपुरोबेगी पाव ताखिबा नुमित अदुदगी हौना अदुमक वाखल चोइरदुना मिमानदबी हाइबदु ओइरक्ले चागनी थक्कनी हाइब फावबा खंगलक्त्रे मसम मना इफा फा वाखल चोइरदुना मतम मयामबदा महाकी मपुरोइबा चावबा हलखिनी हाइबा वहाई असि नत्तना अतै वहाई करिसु हाइखिद्रे असोमदा सना कोनुंगदनी मजाइबे मयाइ फरेलसु महाकी थवाइमकनी खंजरिबा पोइरै महाकमंगना फत्रबा लालों कया सेंदुना मपा निंथौगी खुबम अमदी मखोगी लंथुम पुमनमक मुंदुना लौगनी हाइबगी नामथाक चिरोल वहाई सिंग अदुना मजाइबे महाकी वाखलदा पोइरै अमदी मखोई अनि वाखल तानादबा हाइबदु ओइरक्लमी मसी पुमनमकी खुजिल थौरांगदी मबुकसेल फत्रबा वांगबुनाय महाकना सिनबा ngakto ओइरमी वांगबुनाय यामना हरावना माइथोंगना मोमन नोकचा सना कोनुंगलोमदा तपना असुम लाक्लमी अदुगा महाकी मनाय खोंगबुरोय खोंगनेम तोंदा हाइफेट सौरांगना असुमना हाइरक्लमी हाय खोंगनेम तोन हाइबा मियोय मितौ सुदबा नत्ते नहाकसिबु वांगबुनाय अहाकी इनायने हाइबदा मतिक चादेदा अदुमना वांगबुनायगी यवा हैदु ताबदा खोंगनेम तोना पिसुम खर खजिक सुगलब तौदुना मखा ताना हाइरक्लमी करी यवानुदा अंगंबा ननाय अहाकना अंगंबगी खोंगबुरोय ओइबसी लैबा खुंजा सिंगनदी यामना नुंसी सकना सोनख्रे आ हाय खोंगनेम तोन हाइबा चावबसु हेंदबा पिसक पिकपा नहाकना वांगबुनाय अहाकी खोंगबुरोय ओइबदा लैबा खुंजा सिंगना सकना सोनरिबा अदुदी करी हाइना सोनै हा मरिक चुमना ताउदो मधु नत्रबदी चैराक फंगबा सोइरोय यामना थुना पाउदमुदो सना होजंग यौगदौरे मनाय खोंगनेम तोना नोकफेट तौदुना महाकी अंगंबा वांगबुनायबु मपुकनिंग पेननबा असुमना हाइरक्लमी अंगंबा लैबा खुंजा सिंगना असुमना नुंसी सकना सोनैदो आ मागी अंगंबा वांगबुनाय असिगा महाकी खोंगबुरोय खोंगनेम तोनगा पुंबा सेमबदी फजबदा सैथानबा वाहैदी लैमथेलोक असिदा फंगलोइदो पंथौ महाकी नुंसीजरबा मपारिना थौगल तौबसी मंगाय अदुगा यवा अमना अंगंबा तामुदो तासी मनाय खोंगनेम तोन किरुक ममायदु लैदुना अकोइबदा कना लैबगे हाइदुनासु हाइफेट येंगलदुना मखा ताना असुमना हाइरक्लमी अंगंबा यवा असिना ननाय खोंगनेम तोन अहाकना वाखलना तौजबनिदो मजाइबे मयाइ फरेलगा इबुंगो अंगंबगा पुंबा सेमलबदी लैबाक असिदा हेना थोइना नुंगाय याइबी मारांग कायना पानगनिदो असिनी अंगंबा इनाय खोंगनेम तोन नहागसे पिक्चै हाइजबगी वातनिदो वांगबुनाय अहाकना करी पामनी हाइबसे वा ओंथोंना खंख्रेदा हाय सना होजंगसु यौसिलक्ले वाफम मसे नाकोंग अनि सुफदे फगनी अंगंबा असी हाइना मनाय खोंगनेम तोन मखा ताना करिसु हाइरमदे अदुबु महाकी मपुकनिंगदा असुमना खंजरमी हेमी फत्तबा नहाकी खोंगबुरोय ओइरुदुना नहाकी नचेंग चाय हाइदुना खोंगनेम तोन अहाकसे अचुंबा वाफम कयाबु अदुमक नामसिंदुना थंबीबा खोंगनेम तोन अहाकना असुमना तौरबदी तुंगदा अहाकसु निंगम हौरोय असुमना नुमित खरनीगी मतुंगदगी
ꯊꯥ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯡ ꯇꯦꯟꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯄꯨꯝꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯑꯧꯔꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯃꯖꯥꯏꯕꯤ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯆꯥꯟꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯣꯏꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯈꯣꯏ ꯋꯥꯡꯕꯨꯅꯥꯏꯒꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯣꯏꯔꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯃꯤꯔꯣꯠ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯃꯁꯛ ꯂꯣꯠꯂꯗꯨꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝꯇꯣꯟꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯗ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯗꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯡꯕꯨꯅꯥꯏꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯀꯟꯕꯤꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯈꯪꯂꯛꯂꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯥꯔꯤ ꯋꯥꯁꯛꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯔꯝꯃꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯔꯣꯠ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯡꯕꯨꯅꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯋꯥꯡꯕꯨꯅꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯣꯏꯔꯦꯜꯍꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩꯕꯨ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕु ꯈꯣꯡꯅꯦꯝꯇꯣꯟꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯋꯥꯡꯕꯨꯅꯥꯏ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯡꯕꯤꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯣꯏꯔꯦꯜꯍꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝꯇꯣꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯔꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯣꯏꯔꯩꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯍꯟꯈꯤꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯐꯔꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯡꯕꯨꯅꯥꯏꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯈꯪꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯋꯥꯡꯕꯨꯅꯥꯏꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯪꯍꯟꯈꯤ ꯎꯃꯪꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯜ ꯊꯦꯡꯅꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯔꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯖꯔꯗꯨꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯋꯥꯡꯕꯨꯅꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔꯒ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯡꯕꯨꯅꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯞꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯍꯨ ꯆꯦꯟꯕ ꯇꯦꯟꯖꯩꯅ ꯌꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯅꯔꯝꯗꯦ ꯃꯌꯥ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯊꯥꯡꯂꯕ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡꯅ ꯋꯥꯡꯕꯨꯅꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯡꯕꯨꯅꯥꯏꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡꯅ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯍꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯑꯁꯥꯎ ꯄꯔꯩ ꯆꯟꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯋꯥꯡꯕꯨꯅꯥꯏꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝꯇꯣꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯀꯌꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯋꯥꯡꯕꯨꯅꯥꯏꯕꯨ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯐꯥꯊꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯃꯣꯝ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯋꯥꯡꯕꯨꯅꯥꯏꯕꯨ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯖꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯣꯏꯔꯦꯜꯍꯟ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯟꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯃꯤꯆꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯊꯣꯔꯛꯄꯅ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯔꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯄꯥꯠꯇ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ
ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯀꯌꯥꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯕ ꯄꯥꯠ ꯀꯌꯥꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯧꯔꯛꯄ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯗ ꯊꯅꯝꯂꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯥꯠꯂꯣꯝꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯠ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯍꯣꯡꯗꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯕꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯏꯍꯧꯔꯛꯄ꯫ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯈꯣꯡꯗꯒꯤꯅ ꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤꯕ꯫ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯟꯈꯤ, ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯟ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯉꯥꯃꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯃꯃꯣꯝ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯤꯅ ꯍꯤꯗꯦꯟ ꯇꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯝꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯅꯅꯕ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯂꯝꯕꯤ ꯐꯥꯠꯄꯤꯌꯨꯕ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯜꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯡꯕꯨꯅꯥꯏꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯜꯒ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯁꯛ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯌꯥꯒꯅꯤꯗꯣ, ꯆꯠꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯜ ꯃꯥꯟꯕꯤ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯇꯝꯕꯅꯤꯗꯣ, ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯅ ꯌꯥꯏꯐ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯂꯣꯏꯖꯩꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯏꯆꯜ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥ ꯐꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯂꯩꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯕꯒꯦ? ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯇꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯤꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥ ꯐꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯣꯏꯔꯩꯅ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯁꯨ ꯋꯥꯐꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯇꯠ ꯇꯠꯇꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯤꯒ ꯄꯣꯏꯔꯩꯒ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯎꯅꯔꯛꯄꯅ ꯑꯄꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯇꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯩꯃꯊꯦꯜꯂꯣꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕ ꯋꯥꯡꯕꯨꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯣꯏꯔꯩꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯄꯥꯠ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯟꯊꯗꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯕ ꯑꯃꯈꯛꯀꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯡꯕꯨꯅꯥꯏꯒꯤ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯛ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯃꯤꯆꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯒ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦꯡꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯪꯂꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯪꯂꯦꯟꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯃꯊꯦꯜꯂꯣꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯡꯕꯨꯅꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯔꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯋꯥꯂꯥꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯪꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯨꯞ ꯊꯋꯥꯂꯥꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯋꯥꯡꯕꯨꯅꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯃꯊꯦꯜꯂꯣꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯁꯤꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯕ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯣꯏꯔꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯄꯨꯝꯕꯁꯨ ꯂꯥꯟꯖꯦꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯖꯦꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯪꯂꯦꯟꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ
mafam chaba amada thaidokduna thamlammi adubu langlenbi mahakti sana konung asigi mafam kaya ama mahakna khanglammi maramdi mahakna su sana konunggi matam ayambada lemlai nga thinba chatuna lakhi maram aduna sana konung asigi kaisum sang lairiba mafam adu mahakna khanglammi langlenbina poiregi mateng panglammi makhoi animak lona sana konung asida changlaktuna poiregi apopina lairiba mafam adomda laklammi adubu wangbu naina langlenbi mahakpu ahanba hek urubada mahak ngakpana kham thenglammi I wangbu nai ai hakna uriba chenglok saktam masibu tasengna manglan oigadoribara lanpham asi poirei mahakna thauna phana mayok naraduna maithiba pirammi wangbu nai mahakna langlenbi bu yaibi thawai loge torakpa matam masida poirei mahakna aroibu oina wangbu nai bu ihing tana phurammi aduga mahaki apokpibu phajinduna thamliba mafam adu takhalladuna pale mamaga punna amuk thengnarammi poirei mahaki apokpina oiramliba phibam masam mana ipha pha yamna motna leiramliba saktam adu uruba mikup asida wangbu naibu lurel kaktuna mahaki panthaugi amadi mahaki thawai oirambi majaibe mayai pharel loinana palem apokpigi oihalliba saktam pumnamaki laman singlammi laibak asigi ningthau oiriba thawa lakpa mahaki yaibi thawai adudi poirei mahakna adumak kanbirammi haujikti ningthau thawa lakpa mahaksu wakhal tarakladuna ningthau poiregi mafamda changjarammi ningthau poirei haujikti arotpa amata leitana asengba haidokladuna makhoi pumnamak poireina purakladuna mahaki lamdam laima thelokta khongsalaklammi umang yauraklabada matam amagi ningthau oiramba khoirel hansu thengnaraduna langlenbigi saktam uruba mikup asida mahaki mamom adu halakle haina mahakna khanjaduna mamombu nungsina konjaduna thamoi sokna kapcharami laibak asida yauraklabada laibak khunja pumnamaksu langlenbibu ubada yamna haraujaraduna asumna hauna launaraklami Mazai mahakna langon tawduna amuk handa aikhoi irakta halakle sana konungda langlenbibu pusalaktuna sana konungda ningthijana masana na yekthokhtuna theliba mazaibe mazaibe ma yai pharelgi saktam madu mahakna uruba matamda langlenbi amadi mahaki apokpa apokpi makhoi pumnamak ngakpana kham thenglammi matam masida ningthau khoirel hanna asumna tapna mamo mahakpu yengladuna hairai majaibi magi langon tasengnamak ningthau khoirel hangi loinabi laimarembi yaibi mahaki saktamga mahakna poklamba mamo majaibe ma yai pharelga saktam chap manarami aduga amu majaibe ma yai pharelna taibang thadokhrabada langlenbi mahaki chenglok saktamgasu chap manarami asumna Jingu lining thong mahaki thauselna taibang kumhai sanarabada haujikti ningthau poirei amadi langlenbi makhoi animak laibak miyam khangna bonglami yumthangnaba laibak oiriba yaibi patki ningthau thawa lakpa masamak amadi mahaki khunja kayasu luhongba asida laktuna yaipha thaujal pirami poirei amadi langlenbi makhoi anina laibak asigi ningthau amadi laimarembi oiduna nunga yaifana pankhirami matang asida ngasigi wari asi loisenjare matung tarakpadasu hena nungaraba wari kayama channel asina miyamgidamakta lepalaitana puduna lakpa ngamba oijage mayam pumnamakpu channel asigi maikaidagi hanna thagatpa phongdoksari Mazaibe ma kari suki gano Isha nau nangbu nungsibi pakhang aigi thawai oiribi Isha bi nangbu nungsiba ningo laigi thawai oiriba
ꯏꯁꯥꯅꯧ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯏꯁꯥꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ